Hina обруч. Hina скакалка. Һаумыһығыҙ, дуҫтарым! Хәлем бөттө. Башҡа йүгермәйем. Аскар, бәлки етер. Ҡыҙҙар чемпионсыҙҙан булырға тейеш. Асия апай, нығыраҡ әйләндер. Мин башҡа әйләндермәйем. Чемпион булғым килмәй бүтән. Әйләндерҙем бит инде. Батырға ла ял кәрәк. Аскар, үҙең генә чемпион бул, йәме? Минең ҡурсаҡ ҡына уйнағым килә. Минең чемпион булғым килә. Вәт шулай, дуҫтар. Аскар киләсәктә Олимпиада уйындарында ҡатнашырға самала икән. Чемпион булам ти. Чемпион? Һеҙҙең менән булыр һәм булмай. Нишләп улай тиһең? Беҙ һине телевизорҙан ҡарарбыҙ. Сәпәкәй итәбеҙ. Ярар ату, нығай да сәпәкәй итерһегеҙ. Бөтәһе лә ишетһен. Беҙ булдырабыҙ уны, шулаймы? Бына беҙ нисек сәпәкәй итәсәкбеҙ. Аскар чемпион! Аскар чемпион! Дуҫтар, ә һеҙ беләһегеҙме? Олимпия уйындары донъялағы бөтә халыҡтың көтөп алған ҙур һәм матур байрамы. Планетаның иң көслө спортсылары ҡатнаша унда. Бынан 30 быуат элек Грецияның Олимп ҡалаһында тәүҙә йыл һайын, унан һуң 4 йылға бер тапҡыр егеттәр төрлө бәйгеләрҙә көс һынашҡан. Шул бәйге халыҡта Олимпия уйындары тигән исем алған. Аҙаҡ инде император Феодосий I боронғолоҡ ҡалдығы тейеп уйындарҙы ҡәтғи тыя. Шул ваҡыттан һуң 1500 йыл үтә. Ого, күпме була ул? Күп була шул, туғаным. 1896 йылда француз Пьер де Кубертондың тырышлығында тәүге заманса Олимпиада уҙғарыла. Шул дәүерҙән алып бөгөнгө көнгәсә 21 илдә Олимпиада уйындары үткән. Олимпиада уйындарының ҡышҡы һәм йәйге төрө була. Быйыл иһә ҡышҡы Олимпия уйындарының тәү тапҡыр Рәсәйҙә уҙғарылыуы ла тарихи ваҡиға булып торҙо. Быға тиклем илебеҙҙә 1902 йылда йәйге Олимпиада уйындары уҙғарылған ине. Шулай уҡ һәр бер Олимпиада уйындарының үҙ талисманы, хужаһы була. Беләм, леопард. Аҡ айыл һәм ҡуян булды ибит. Тағы ла Олимпиада уты була. Мин уны телевизорҙан күрҙем. Утты тотоп йүгерҙеләр. Һай, афарин! Олимпиада уты эстафетаһы йәйге һәм ҡышҡы Олимпиада уйындары башланыр алдынан уҙғарыла торған тантаналы сара инде ул. Был ут Олимпияның боронғо грек тамырҙары менән бөгөнгөнө тоташтырыусы символы. Тыныслыҡ, камиллыҡ, матурлыҡты берләштереүсе билдә булып тора. Йә, әйтегеҙ әле миңә, Олимпиада уйындарының ниндәй төрҙәрен беләһегеҙ? Үҙем әйтәм. Хоккей, биатлон, скелетон, саңғы, футбол, коньки зашыуы. Вәтәй, ҡалай күп беләһегеҙ ул. Атайым менән Сочилағы Олимпиаданы ҡараным бит. Мин дә шулай айттым. Әсәйем ҡысҡырып ҡараны. Ысынлап та, быйыл Сочида үткән 22-нсе ҡышҡы Олимпиада уйындары беҙҙең спортсыларҙың ни тиклем көслө икәнлеген тағы ла бер тапҡыр иҫбат итте. Бик күп медалдар алып еңеүсе булдылар. Мин беләм, 33 медал алдылар. Бошома һиңә лә медаль бирерләр. Әйе, чемпион булғас.
Ошо тиклем сәмсел егеттең киләсәктә зур еңүҙәр яулауына һис кенә лә шигем юҡ минең. Шулай бит буласаҡ чемпион. Тәк ҡыҙҙар, күнекмәне дауам итәбеҙ. Асҡар, дуҫтарыбыҙ менән хушлашайыҡ инде, һуңынан дауам итербеҙ. Тыныс йоҡо! Осрашҡанға тиклем ҡыҙҙар, малайҙар. Хоп, хоп, ана шулай. Великая победа!